Ministériu Edukasaun sei hasa'e profesór sira ne'ebé mak envolve arte marsiais iha arredór eskola, bainhira simu keixa husi PNTL no komunidade. Sekretáriu Estadu Ensinu Sekundáriu Jerál no Ensinu Tékniku Vokasionál, Domingos Lopes Lemos, hato'o lia hirak-ne'e liuhusi nia diskursu iha serimónia inaugurasaun muru protesaun iha Eskola Ensinu Báziku Filiál 215 Maubo. Domingos Lopes Lemos hatete iha nia vizita durante ne'e, nia parte husu ona Komandante Polísia Nasionál Timor-Leste no membru sira iha munisípiu atu servisu hamutuk ho inan-aman hodi fó kontribuisaun ba prosesu dezenvolvimentu edukasaun. Tanba ne'e Domingos mós husu ba komunidade atu hato'o keixa ba Ministériu Edukasaun bainhira hetan profesór balun pratika arte marsiais iha arredores eskola. Komandante Polísia, deskulpa, ha'u hanoin, ita-boot sira membru sira. Iha fatin-fatin, kuandu ha'u bá vizita, ha'u hatete husu ba komandante postu, komandante munisípiu, karik iha arredór eskola profesór sira envolve iha arte marsiais, kaer sira 70 jam, telefone ameasa sira. Iha fatin-fatin. Ne'e, husu ba inan-aman sira, ita-nia kontribuisaun mós. Atu nune'e ita hola parte iha prosesu dezenvolvimentu iha edukasaun ne'e. Ita mak tenke partisipa proativu iha momentu sira hanesan ne'e. Imi karik akompaña iha fatin-fatin sira ne'ebá, iha Dili liuliu. Sai husi eskola tuda malu tiha mak bá uma. Sai eskola oho malu tiha mak bá uma. Ne'e problema boot, inan-aman sira. Ita fó ita-nia kontribuisaun di'ak para seguransa iha eskola ne'e la'o di'ak. Atu fó hanoin fali katak daudaun ne'e governu dasia suspende atividade arte marsiais no arte rituál to'o fulan Dezembru tinan ne'e. Ekipa kobertura, GMN.